Chwng emne phano nono nugo, BJP ni wngya samung tang tongma ba, nwng ba swkango BJP o tang tong bole kwma jatma pod o tong. 60 constituency ni 34 ni booth president. Hingke kwmang bo eto ole nini BJP o aswk tang phaiye, tao aska samani nwng Tipra Motha ha tang phaimale kwmang bo ini reason sara. Oh, reason khe, bui manthani ma sanai, ma hinkhe ang uli balha tangye je chini Narendra Modi je protisruti rimo omo tini pondo kunu bung ono success khiya, je chini bo ADC ni ekor rao khe chini bo ADC ni more power rinai mo riya, chakri bo jokhon iko BJP sorkar phaikhe 2018 ni sio, 15 lakh khe rimo abo riya, tar mane chini ADC no kunu develop khiya, bobisot o chini jati ni bo e chini bubagra bo chini bo ADC ni bo e bung aswk kosto cheni khe ka imo twi khe mono aing bung khao saya ang tini chini jit niye jokhon 13 tarik join khe aing khaphango chwng no poribar joto chini achaimo mileye chwng nine family o bo chini IB tongo Rani Reang bung khe bo, bo Rajya Committee ni Vice President sei Mohila Songothon ni, ang khe Booth President 34 ni, 60 ni chwng wngkhorni joto mileye chwng kha clear khe tini o boro join khemse kunu oro chwng, tini bwskango tere chwng bwskango tere chini loge ain tere tongo tere jaga chwng thang bujai twi binai akhe boni khoile ADC o le boni khoile bo Tipra Motha chini raja ni chini sir Pradyot sir ni khoile bwskango, chini kong bara rok develop mala lama le boni khoile tele kwrwi hinwi ang nije wngkha o Kaitor Isor no phano ang ma sa, God is one, Jesus Christ, Jisu ni mung se tere mantho tongtho, bo chwng bwskango tere kaham khe tangnai, mane bo BJP no bwskango chwng, jate bo chini ADC bwskango tongo 26 o, jate keha bo vote maya khe chwng zero khetma chwng bo chini khao daityo lanai. Chini IB sa sathu. Ang tini bo BJP o ma phai, Tipra Motha ma phai mole BJP ni kwmang bo e ma phai mklai. Keha pho chwngno samo ya, keha pho phaidi himo ya, arpho chini bo MLA ang phaiyong tongo. Chwngle bo ADC tei khok nangnai rokni bwsa rok se. Boro thoi rinang thangnai rokni Boisnob ma Boisnob pha hinkhe joto jati se jura pata hiye bono mung phakhok teknai ni bwsa rok. Amo e chwngle jething tongpho jething sokpho chwngle jati ni nole pamuya chwngle thoyo me phaimo bo ye. Abo bo ye bosu sal bangma lai thang thing ro o. Bwsa ha khokchima bai agari ma o tangye te phipho. Chini kunthai barani mai marma. Bono rikhlaiya wng thing o. Boro chwng je thing tangye tongpho kunthai barani mai marma no riya yang thing o se kha saye. Among song apa song bosu o tang thangnai purbe o TUJS ni sa o. Tini Assam pha Drau Kumar Reang khe tini Samacharan Tripura. Sukhodoi ayong Sukhodoi song. Kaku Nogendro song rao. Hinkhe tini o Debrata Koloi song rok pa joto su jati ni hiye tangnai thoi rinai rok le chini nok o pa tong paiye cha paiye thang phainai rok se bo dikhe tang phaimo chwng bo chwrai phang ni. Je thing misil mithino bo 10ta Lokhipur obo Anando Bazar bo pho hiya chwng misil khe bio. 10ta jio Kanchanpur bo dikhe chwng Agartala bo dikhe chwrai phang sini ane rup phe ye mam pha bro thang bo dikhe rup phe phainai ma. Nokhung khapai pho ang bai khuk ye tang tongo. Khe bo dikhe tangmani bsing o mami wngkha sao. Je thing tongpho jati ni kau no, jati ni kau ma saya bo ye. Ang district ni mohila vice president ono ang chu soyo. Ani hingpho ang mami khaphang o ang satta committee chwng raijo o meeting, district o khe phuo ar phuo ang sai phaio. Ang le boro te tangmai siya. Mami ang le somaj seba khe nango, ang le Bru yokma se, Bru jati no twi sa nango, Bru ni chin no nane to ne nango hiye, tini chi ai mung tai di hiye ang bo dikhe saye ai kok phaimon chi ang hiya, abo ba e bubagra bo su khe tang ni hiye phaimo, mam pharo le thaipai thang amung song le, amung le ha kho pointo se, sakhi bini le, bini le case to nang ya, ai no mai no andolon bo dikhe thangmo bo ye, ai ning kha sao to pho thaipai thangnai rok bo su tang thangnai rok, bo ADC o to o se, nini MLA montri ba chatma brok sei lai pai ye. Boro ta o nini kau sadi hoyo jati ni bo ye songbidhan no songso o kau satma hoyo keha bo saphung mai nai kroi. Abong bo yen kha. Obo Kanchanpur constituency kalaio. O jaga o tini 45 family ni 162 voters chini bubagra no logi rinai hini phaikha, borokno chwng khabai khubai lamsogo. O jaga chini borom gwnang MLA Philip Kumar Reang tei chini YTF ni president Suraj Debbarma phaijak. Tei o jaga o tini chini MLA ni leadership no tini o jaga o, o joining program khlaijak kha. Phainai salo Tripura hao teibo kwrwng kwrwng jaga o teibo omo hai joining program khlaijaknai. Chini bubagrani phan no teibo rak rina ni bagwi. Tini je oro joining khlainai kwbangma BJP ni leaders rok tongo, o jaga booth president rok tongbaio, hwnkhe borokno chwng khakbai khukbai bubagrani wngwi chwng borokno lamsogo. Hwnkhe chini naharmung chwng Tiprasa dophano chwng jotono thansa kai toniwi chini land right, chini economic right, chini cultural right joto chwng Bharatni Songbidan ni twi chwng thansa kai chini manthairokno chwng sanlaina bagwino tini borokno phaima bagwi borokno belai belai kheno hambai. Sir, koi family rokno? 45 family ni 62 voters, ekdom genuine. 162 voters, ekdom pura genuine. O jaga o kunu bo o jaga o kunu fake rok amtwi hai rok kwrwi, norok nangkha hwnkhe chini booth president je phainai bono swngwi nai mano. Bono kisa swngwi.